Right? Do that. You're allowed to do what you like.
match for the Ladies Gaelic Football National League Division 1 semi-final between Dublin and Mayo. The teams line out as follows. Dublin. There's one change in the Dublin team. Number 1, Abby Shields. Number 2, Hannah Lee. Number 3, Niamh Collins. Number 4, Mark Forbes. Number 5, Leah Captain. Number 6, Audrey Kerry. Number 7, Orla Nolan. Number 8, Lauren McGee. Number 9, Jennifer Dunn. Number 10 is replaced by number 19, Steve Heberton. Number 11, number 13, Sheila Hearn, team captain. Number 14, Bob Lee. Number 15, Hannah Tyler. Mayo team lines out as follows. Number 1, Laura Brennan. Number 2, Sophia Lally. Number 3, Tolan McMahon. Number 4, Paula Conlon. Number 5, Hamish Ronan. Number 6, Tamara O'Connor. Number 7, Catherine Sullivan. Number 8, John Clarke. Number 9, Fáilte roimh go Park na Gael LIT in sa ilimnach do chluithe lechan is rein hen sra Lidl náisiúnta idir áclia agus mí ó. Megan haid ach havan arde carú chéise cúig há sé ina fetalé an sa ilimnach níl hogaithe is séide agus há sé anna he fad an sa tránóna. Bainisteoir nú Wio and son Michael Miles agus Teis tús maithachar lena séibh sé mar bainisteoir an Wio agus don giadúir mlíana cad ag locht fiochanna tachtasteach go dtí na chluí Gaelacha agus is bean rud é sin I gciscint sos le ráchiad duine cad é isteach an sa go Park na Gael tránóna. Chun an chluisa a phléilm tá ben bhuaig an comórtas áirithe sa éon bhálta diaag fad le cúnta chorcaí sin Rina Buckley Rina. Túsmachar ag áclia agus ag muú le rábhíle sa fihéan. Ja, gan áras. Look, áclia ag tachtasteach in some líon sa mar champagne na hhéireann agus gan éon áras beag siad mar róna cotínta a rí sem lína agus tá siad ag dul go más a sreach go dtí sa. Muo scéal difriúlaigh Mayo ní raibh bliain maith chun irig ach luach tá bainisteoir nua acu tá imreoirí tacha reis acu agus is tócha gur anmh an céid scrúdú scrúdú ceart a bheith acu so tá ag tanú cén sort fearna bheith ag Mayo anmh. Tá agus chear go meach annach chluthe a gcuin an sa tránóna. Na fórne bhfuil tá ahrú díanach a bháin díanta an bhuireann ag áclia seachas an fuirna animníochan agus ahrú bháin díanta ag mic bóhan an bhuireanna chuig chun parce ag gcuine hibredáir na deir seachna sin me cearann. Tá annach chúpla chluthe imirthe ag an tógánach Abby Shields sa bháide dá clia. Témar atá go dainig Hannah Lee sa lína lán chúla, thusnig dur an sínsirá cliad an géad uair a gcuine Fort Large. Tá áclia analáidir fad timppla na parce le Lauren McGee filte ón Astráil agus leach na himmarthe le canis na hhéir na nurig Jennifer Dunn. Tá Lindsay Davey animnithe in anad Lucy Collins sa lína le tosig agus ahrú díanach san chomá i bhar néideag níomh hetartine tachtasteach an anad níomh Mecavai agus fuór an captaíon snéad a hhéir sé pointe sa chluthe gcuine Tiberdáran. Mar le cúnta bhuió tá cúig ahrú díanta a bainisteoir siúd Michael Miles ar na chiad ceann sa bháide Laura Brennan an tasnú in anad Aisling Tarpey. Tá siar se lealaí agus or le Conlon ag tasnú I meas na gúlathe chomá. Agus is an lán chulaí Clóda McManaman captaíon na fórne. Tá ahrú bháin eile I Lárna Parca snéad Caffertcí ag tasnú in áit Tara Needham. Agus tána de fuaircha níomh agus Grace Kelly filte ón Bell Astráileach. Agus iad a meas na dosathe I nuamh agus chin Cairns agus Howley Robach a gine na hirbhíon deir seachta mis siú me Cairn. Héana é aimsir go atartha.
Segadáin á an bhíon seinte agus sin nach mór olah chun catha agus chun caide ansá fork na ngáil LIT I limanach agus an réiteoir tróna siamas an Mulvihill ó Chuman inúig neh seanán an san thuas an íochttar chiaí fear gohfuil tá híanam líanaige a réiteoireacht I bell na man agus go dain I bell na bhar. Mick Bohan an son agus é sa chúgiú blian mar bhainisteoir ar an seo á clia agus anna séh se chuisteach aige go dain agus an bhórdarnach a bhuaig agus an taanúair a bhuaig blá clia roiine héan na srathe bin ba I ráhílas a hochtíag agus chail siad cluthe lechanis na bliana ina dhéag san é ráhílas an édíag. Agus a rina bheith dá na stócha a gúsáid an chluithe so mar tá stáil nó mar srial agus iad a féchan chun cín I dro na críomhe. Yeah, Gani and Oris. Look, Taus going grave on Shra, Biogani, Garrod, and Lena, August Neil Moran home, either saw August and Crave, so Gan Oris big na fornig, the Ruish Stacker, Aaron Grave. So will Nismo, so like, so Fain Vanine, Ega Clea, August, Ta Anna, Schlee, Ta Hawk, Mar Ta Mick Mahan, a call the Tamal Fada, big Sherrington, Mayo, big Fiosu, and Tomer Fad. Besiad gydainach seo chwnta wio Maria Riley inis shelf na caide brú áchar ag Jennifer Dunn the an chluig Jennifer an deirseach na sin cairn choma stachti Rachel Cairns inis dul ar an únsaí go fáinach níomh Kelly inis ran na pelle hastálig agus dína Dufour inis Grace a Garrett Sheed cad a gana sí tuair sí wethe agus a tuairt fens beag an báta áirithe san muo agus an chiad pointe Fachta an son Egníomh Kelly agus é sin fachta agus gan numatain me his a chluithe. Gan Oris agus sin coolín úntaach ó Níomh Kelly bhí cúpla pasna láva das ó Mayo agus beag siad go mór sásta bheith sochrathe sa cléthe go bra tapig. Be go dain agus na fémar a dúris rimis an chluithe bainisteoir nó agus scatadas na himneoirí a bhí sé sin panel rágan cúpla blian nó hain filte ar fanéal bhuio agus Kixéir inis isteach an sa dá clí agus dá chapta an na fórne snéad a hernach tuair sí wethe go dtí Lindsay Davy caid mór fad isteach an son a John na dosathe anna bhartaíocht díant an son hiar ag Tamara ó Conor do bhuio agus seo chuún mui ó a ríiste dul ar an únsaí caid mór fada isteach an son ó snéad cafarcí trasna clíhánach agus roint spáis an son nach chalís díanta an son istéig ar Rachel Cairns agus bec Kixéir ag muo agus túsmachar chu leis an chluithe. Gan Oris agus bhí an lína lán coolí go húntaach de Mayo in san immort son agus chuig siad amach leis an líród bhí kick má isteach in san lína lán coolí agus an so tá deis aá bhfuil beidir gohfuil sin ró fada amach cíimiid. Rachel Cairns a tuairt féin spireach ach an ceann san dulta yes agus fórílo Rachel agus well bhí sé tamlína amach chun máide fé mar bhí sé ráíine. Bhí sé beagání roiada. Shelf fachta ag á clia ón gicamach agus ag lia Caffrey brúmach a chur ag tosathe bhuio ar chúlathe á clia cha sé go Lindsay Davy inis Lindsay tuair sí wethe go Alban Carey an a bhrú mar deirm caid má trasna inis agus á mór an spáise mohan sa inis ag Orla Nolan Orla ra sí ar Roher Éanar an son fiachint chúthe agus bhuathe bhfuil éine séir a Bert séir an sahallar na parca dá clia ar ghuine tá Lindsay Davy an ghear Lindsay cad dhéana sí ra sí hénig duine chur dithice a bhfuil an dara duine tágadain an chaid cmátathe a bhí chalís díanta an son ar Lindsay Davy agus beag kick séir isteach acu chun na fórne a chur ar chóharach. Yeah, agus rinne Lindsay go húntaach an Thomson agus hánig álí amach leis an líród agus chuig siad ó ceann na park agus tresna na park agus rinne Lindsay Ruhard in sco. So bhfuil Maria Riley ag dul siar agus ag obair mar is tó cosantóir breise de Mayo ach an Thomson nadar an raibh sé ró éfachtach. Bhar an rúthar úsach ó Lindsay. Agus an Kixéir san fachta ag Hannah Tyrrell ben an rugby Gimig ar scór más maiile ón gluthe idirnáisiúnta an uige agus a tééis anna bbliana chuir isteach le peladóí á clia
go dtí seo imlíana agus a céad pointe feachtacha seo chun Jennifer Dunninis, Jennifer Anna Lauder timppel Lorna Parke, Lindsay Davy. Lindsay agus rialan vantáiste cé agus á spás croithe saige Lindsay cadíanana sí caid tuairtwethe go Jennifer Dunn agus isteach go dtí Niamh Heatherton agus é báite sa líontán ag Niamh Heatherton well ní anim ní chuir an bhfuir ní tránóna né a chosna sí nómh agus báide feachtacha gan nach cúig nómint mithe ar an glog. Yeah, coolúntaach ó aclí agus rinne siad go húntaach I Lorna Parke agus bhí mé grá tá Maria Riley mar cosantóir breise do mé ó ach de bhar an rúthar úntaach ó Lindsay rinne sí an damáiste agus pas láha das trasna pas láha eile agus an son críocht an sco ó Niamh Heatherton. Bhí tús macr ag muo leis an gluiseach úmpúd Washington báid agus pointe feachta ag maná na hard carach se chun muo inis agus se chun Elís Roináin. Suas clíháin na Parke leis an garden son nach cosig bha agus anna bhrú dianta ag maná á clían son agus há sé inis ag Lauren McGee. Lauren pro sí wethe go snéad a herna captéan agus inis há sé ag Lindsay Davy uair a bháin eile mórrán sellibh ag Lindsay sa chluiseach há sí gorta hin son nach lenan nimmert le snéad a hern snéad a túirtfensbreach hín Counson yes agus fórílach anna bhrú agus anna immertá anna bheith Lindsay Davy go dtí. Animmert ag Lindsay Davy agus is an defriachtar na gá fórna fé láthair so tá an lábhanúachtar ag Lindsay in san áit so fé láthair. Se chun siir se lelí inis agus a ddírig eilú ómach os na cúlathe. Mach an tanis go dtí Grace Kelly agus arís go Catherine Sullivan an imreoir se Catherine a sé fachta ar naisi ché go spás oscailteó sa córamach túair si de Niamh Kelly a Niamh há spás go Niamh chomá pár trasna an na Carnoige anna há bháil ar fad an sonnastíg ag Abby Shields well hí sa rá rimis an chluithe greibh anna blian chuisteach an manóg sa bhaide agus an son ríist sábháil úntaach eile wethe. Sábháil úntaach agus bhí an glúsach son anna bhá ó mé ó rinne Catherine Sullivan go húntaach ag dul ar an únsaí pas lábh úntaach go dtí Grace Kelly agus is go rinne aclí go húntaach na himhreacha a bheith siar chun dóilá leis an rúthar son. Idir go daí níos gildir a cheircín de faointí isteach hásta a gcuine hebredáran na deir seachna si cearn agus há sé tosnathe go a ríist an sa or le nólan níos pas siar. Chofada le Lindsay Davy. Nadidir cé mé báta a henim ráite gom go dtí agus gan ach nómantí méthe sa chluithe se chun inis Alwyn Carey nuair Anna Lauder se Alwyn an sellibh cimeátathe ché. Go amach dó rinne go duine inis hir go Lauren McGee. Lauren cad a dhéanana sí sin leis. Fiochan suas a fiochan do bhfuil éana saoir. Tá sí mach tíor lethe cúil go Alwyn Carey. Alwyn machtí hana tíoril inis pas glóta macha go hana. Go dtí Siobhan Killeen, Siobhan gar sí isteach inis Siobhan há sí fiochan Jonas Bricatúir sí wethe ar fachta inis ag Jennifer Dunn. Jennifer spás ag Jennifer ach an Counson yes agus ar fóríl ag Jennifer Dunn ach an gluiseachtaí deasa áchar le chéile ag an dáir ar an le bheith fíornach fé. Gan éon áras agus rinne aclí go húntaach an son bhí crinnis ag buint leis an immert ach bháin an kick dearnach an kick an scór. Sné díadach é. Mar dym yn chwrwch sé únar dyn beidir ná fuil roi'n hen na strate ach bwte ein uorfain ag á clia agus há sé bwte féistí ag muo agus lína ag an sa dofwio agus the Grace Kelly chatséf sé lena djúfúra gimmert hela stráilech agus na West Coast Eagles pas das isteach sa chún inis céig san stig han lánta sí Seán Howley sí seach buinte sa chluiche dearnach a gine hir bhí séar inis go fada le Tamara O'Connor an na gweilta chu Phil Chamáin sa bhachtain is snéad Cafferty sa macht go dasan sa Grace Kelly inis Berta Dúragí stop an sellibh cimeáta ceacha buaitim bast Harnáis ag á clia agus ag Lindsay Davy uair a bháin eile an bhean cheart san áit cheart a chinimh sí an níor hóidró adan son agus numucha cuscéimí tóca ag Lindsay son ach éidir han son há animmar diantacha go dtí so
Yeah, rin áclí go hanamh an son. A rís na hifracha bhí ar siar agus bhí sé cosint ag an óm ceart just bhí mí ag Lindsay an Thomson. Is tócha go Stachan sun na Joe na Carnoige ón Gicséir agus puinte fachta ag muo an son hogadú an Gicséir trasna isteach sa Carnoige agus puinte eile fachta ag Níomh Kelly. Gan áras agus rinne mé ó anamh an son bhí an Gicséir beag an in gaireach bhíidir bhíidir goléir stig ag an á ceart agus fuair sí coolín des as de bhar an Gicséir son. Dain seochuin is orla nólan pas das amach an son chofada le Hannah Leahy Hannah ar ruair de hénig si bh hinne se go Lauren McGee an aire anna gíanaan so ar forc na ngail LIT pas ágadín scuiltin son be se na rás amach godín taobh líne agus an rás an buirteigh an taobh líne más mai leat agus be kicslesa ann do bhuió. Beag an mí crinnis ag dul leis an immert son. Ach just ag dul ar eisce an immert son ó Lindsay Davy. Is tócha go chuig Lindsay isteach leis an gúlinn agus ní féidir leit é sonna dhéanamh sa lá tá nuamhón. So cai gatain a bheith cuamach gan bheith dul isteach leis an gúlinn. Se go dain. Anna chluithe gine sa ar forc na ngail LIT limnach go dtí sa se chuine is muo leis snéad Cafrací siar chofada le Catherine Sullivan. Agus tachan cín. Inis war bháin eile óla Conach an sellh caiilte óla agus seochún Lindsay Davy inis pas glóte isteach a Jonah dosa hin son ag Lindsay son is stig inis tá Siobhan Killeen Siobhan cad gan si begáín brú inis ach seochún Níomh Heatherton ben a bhaide trasna bíal a bhaidin son anna chun tóraach a cha facht ag an máideor Laura Brennan an son bhí chance dé le muo an son agus well ílan dain séir méthe fós mar seochún inis á clí ríist agus an sellh fósa cá agus well bhí chance an son le muo ach mar deidim tá siad fós ar an únsaí á clí siar inis chomh fada le Siobhan Killeen Cad dhéanamh Siobhan a dúir sí féin í thuirigh tuair sí go dtí Lauren McGee Lauren mach go Alwyn Carey inis Dá fáinach á clí se chuin Lindsay Davy inis bíad bhuiórá go gginmh sí róada agus é sin Tuairim héimeis bhulbahil chomá go chiimeád Lindsay Davy an sellh róadan san agus go dóg sin leomach chu céimi. Yeah, so go hóg. A chaim mé rá bhí go rinne an lína lán coolí anna bhd de mé sir se lelí Clóda McMiniman bhí si gohúntaach in son an cos an son rinn siad anna bhd. Ach tá áclí go bra láidir Lárna Parke agus ní thugann siad éimón de aine leis an líróda Lárna Parke. Catherine Sullivan inis agus í brúte agus í brúte trasnan taobh lín son agus Gicséir bheith ann do bhuiós. Fiona Michael an son í filte ar an banéal bhí an tiitimeach mór sanna Vítar Chorna chun agus cúpla imreoir eile leis an mainistóir bhí ann riimiis Michael Miles sin Peter Leahy ach í filtinis Fiona agus beidir mar dern tú ha bla lí an na láidir timppla Lárna Parke beidir go bhuiinech muo ar Fiona a bhga amach Lárna Parke chomá. An díochtta taisteach inis dá clia agus sin ifid é fithe héan Siobhan McGrath agus míid amach cé a fágant na Parke ifir seacht sin orla nólan na fágant na Parke an son agus well í fágant críoch lua. Agus ní léon aspatá hí ag Siobhan McGrath so neidir an rud maith nó nach rud mai son de méo. Muo tuairt féin spireachn son leis an lántasí Seán Howlíoch an count son dult ar chlé agus ar fóríl agus Siobhan McGrath an dat imreoir na bliana i 2000 agus an 90 agus fé mar an tú riine ní lagóg sé sin fuair an á clí a puoine éachach se chuúinead uair a bháin eile le Lia Caffrey agus iad i ddírig curlan a scór an so báide agus puinte fachta gá clia. Éalathe isteach an sohanis tá Sinead a Hearn agus roint spáise cí ceann mór fada isteach a Joe na Carnoige agus a Joe Níomh Heatherton a fachta ag Níomh inisach. Aide anna ggéar fad an son isteach inis go Lindsay Davy cad dhéanamh Lindsay pascuithe go Jennifer Dunn agus Jennifer é bátas a líon tánacha an dara báide fachta ag á clia agus fachta ag Jennifer Dunn. Agus ancríoch ar fad ó Jennifer is sto go rinne Marta Bourne Botún agus an son bhí ag Sinead a Hearn bhí an spás a stig
an módíireach agus an son bhí Jennifer Donnig tactríd an lár agus críocht den sco ó Jennifer. Bhíon an módíide chana bha uanta agus inis caiigh bhí ó freigra bháilte agus freigra a bháil tapaigh. Tá sé go Maria Riley agus inis sé go Fiona Doherty. Pas Anna Yasser fada stacho fada le Rachel Kearns and son. Rachel is stracha an talún agus be kick and so ag muo agus nuair a hen muor an útí bíon seo sé dábal a gluiseachtaí deasach ar le chéile. Gani an áras agus, bhí buil leis an glúsach son a ríis. So, is ook an fáibtá mé óh go dtí son ná níl an óhan líróí dólisteach, agus beidir gohfuil 6 fáibcha, an líród a thuirt ó na cosantóirí go dtí na tosaí ach. Agus íirecht ar bhaid an son agus bhfuil bhí dóhaintimnóirí siar ag lí agus bhí chancellor sa bhálta son beidir nar a bhéanasú le íirecht ar bhaid ón gic séir son nach ní ráidir na gola agus á siad an únsaí ar úmpú do bhaiseach an pas an ábhíonn scéilte agus é fachta an son hir ag orla Conlon do bhuió. Agus is tócha greibh an ceart ag réisiil an Tom son mar is féidir le cúláil ó na kicin na séire son, so look, ní roiigh le an Tom son ach beidir gomach de sé leiche. Beidir é fuair sí bhábáide agus na ginn de faointí go dtí seo sa tíchluthe sa tra agus well, fé mar dún tú beidir go bhín cartacha tú tre bháide an báta áirithe son a chanis seo chuin Fiona McHale ríist do chunta bhuió. Céile Lár Parkinson snead Cafferkey agus níomh Kelly inis anna chuid den sellh ag níomh agus Wolverine spáis cruthaigh chéad a hénig inis níomh a túirt féin spreoch an báta áirithe son nach an countson dheis agus fórí le níomh Kelly agus well, ní hé náfuil na deisna á chrothú ag muo ach iad ábhíonn scailteach leis an iirecht dearnach agus sin a dul díon dobar inis don sos isce. Ja, agus rinne níomh Kelly go hanamh an Tom son, chun an spás a crothú chuig sé ar rúthar éon ar bhí cos céim den scothaice ach just aspa crinnes ag deire. But caiigh mé ó níos mó líród a bheith in san áit son a bheith na tosaí mar éon bhfuil an líródig dolisteach tá buil a gceist ach caiim mé rá gúil an láh an úachtar ag gá clíthe i lár na parca fé láthair. Mná go braf is a cool níl aspa neartacha tá siad i cosan go hanamh agus just tócha sin an fá bhfuil siad chun tosaigh ar chlár na scór. Well, bhí sé le feiscint an deir seachtain sin mi ceann greibh anna chosint ar fad ag clia agus an cluthe rimerson a ríist an epic son a gine do chunta héin chunta chorcaí bhíidir nútáiltar fad a dul ar an únsaí agus iad ábhailte an dá cluthe ag gimmart anna chosint agus anna bha chun tosaigh chomá. Gan éon óras agus idig dul ar an únsaí tá ár crinnes ina immartacha is féidir lón dul rúthar tríd an lár is féidir lón líród a cuiir na Clíháin agus just tá si decarí de stoppan á ire. Bhí tús má mé ach just na gá cool son just caiig siad is tócha a cool féin áil chun bheith in san cléir so agus mídig drúm cum deire. Mar an son Abby Shields an báideoir ógatá ag clí agus sin sábháilúntaach an son sa chiad le den giad le más meile taach seo chuún Fiona McHale uair a bhain eile do bhuió a Fiona fiochan Joanna Carnóigeach ní léine istigán mar ó Conor inis agus chofada siar leis snead Cafferkey inis a bhaint spáis inis ag Seána Hawley ach tún si bhaithe go Catherine Sullivan annach chuid ruthir chun cín dianta ag Catherine ón lína lán chúil agus chalís dianta an son Rachel Kearns agus beag deisice tuairt fé faointe ní dólim go dúir sí fé bháide chrí cho fada amach ón spreoch an báta sa fé mar ginn sin nóir dearnach ach deisice ag ciad scór ó gáiltain sa tránóna. Ja, ach deisteachar a caiim mé rá tá sí fada glór an chúil. Agad ein Lindsay Davidson agus anna immertiantice go dtí sa í na ban muachta tinine in Erfurt bhlá clia agus í tréáil chomá le bheith na ibdí leis. Se chun Rachel Kearns inis. Cos céimí tóca hé cé íirecht ard agus a bhfuil sé crín níl an íirecht áirithe san crín agus deis eile curtha a múcha ag muo agus mar deirim ní héan áfan na deis nach chrathúcha ábhíonn scailteach leis na híireachtaí ar deire.
Machna show Abby Shields. Shelf Fachta Hanash Egg Muyo was Shochunish Fiona Daherty past Dassish Dachanish as Macht O'Gwynny Gudini Fiona McHale Hof Hadala Shauna Howley Shauna and past Tukahe got knee of Kelly ach knee of Urvanelle Erchley Agus Fori Lagus Bede Gomech Muyo a caution of the nation the show a ta Crohuka and Sassichiad La our knee Pint to Anach Edeshina again a clear Conscore on the right agus ní mór de tiad a hógant an médica agus is féidir leat seachún á clíanish or a bhain eile le Lauren McGee. Hain spáis inis an so istig sa láric Siobhan McGrath a hánig isteach an parci nuamatí beag ó hin. Siobhan ní lean stad lethe. Parachar chasantóirí ceann dain séireach isteach an son. I Joe Hannah Tyrrell, but Jeff Achtige Hannah Tog said took away go Niamh Heatherton, a love of Curhagen Gustorin and Gownson, a Haititi Garanish, Kuiva O'Connor, Kuiva Sheeranish, Anna Hosintach, Anna Unsi, Yanavega, Clea, Agus and Counson, Curha, Harrison Trasnon, Egg Siobhan, Killeen, Banadimmer, Sacre the Nashun today, then Ryan Plianto Hinnagus, Imror, Pele, Ganchoy, Mishahi Homa. Yeah, agus sin críúntaach dó Siobhan Camera tá roa ag clí inis le Niamh Heatherton agus Hannah Tyrrell an líród mór a chur isteach agus tá siad ag buin túsádas an roa son. Caid dain séireach isteach an son nach ábhíonn roiada de Rachel Kearns an bouta áirithe son agus beag deisige Abby Shields an Van Ogilvie ar an minúr á clia an nurig agus deisige inis an cicamach a hógant agus á clia chur an nún sí ríist. Lauren McGee an Martianta Lauren nach an passan nis scriilte agus fachtaigh Niamh Kelly Niamh agus Kalish dianta Niamh an son agus Urban eile beag deis ag Rachel Kearns puinte bhailto Hixer. Sin immert úntaach ó Grace Kelly tá Grace ag dul go húntaach agus ag dul chun cíne agus cadí mar bloch an Thomson just an rát ibre den scó ó Grace an Thomson. Urban eile nis is an Hixer san tóca tapigach fachta ag Abby Shields sa bháide agus well na deis nágrathú ach ní siad dógant chun Siobhan McGrath inis an nóir na bliana gáhíle san éidea chu passan scaoilte agus fachta neisiigh snead Cafferkey anna martinis seachún Grace Kelly Grace cad dhéana sí sin leis tóir sí donna Jafura Niamh caid mór trasna isteach an so í mohanach leis an taobhlíne inis seachún inis Fiona Daherty Fiona a túirt fens breoch ach an Counson well, ní bheith puin, ní chuir sé sin puin imní Abby Shields sa bháide agus ábhíonn díomach leis na gluiseachtaí an trí an déirnach don immert bhíon ag muo ná féad le an cruinne ausúdóibh hénig ach seachún inis uair a bhain eile Siobhan McGrath caid dain séireach isteach an son nach garthamach go maith ag muo or le Conlon inis passamach I Joe an taobhlíne Fiona McHale inis agus Lauren McGee á bhíochant léthe. Ní le an dá Fiona tuair siad den Niamh Kelly inis dhéanamh Niamh garasí isteach an ruthir inis ó Niamh duine chur dithice passanis chomhfada le Tamara O'Connor Tamara an sohistig inis hasnead Cafferkey an Shelf Cailtic ag an nómar dernach ach fachta ar neisig snéad agus chur Harrison Trasnon ag snead Cafferkey agus an gluiseacht an son ó bhío agus an bhainte Niamh Kelly uair a bhain eile leis. An immert ó Niamh Kelly rinne Niamh Kelly an rúthir canúnach socha agus pas lábha ma isteach go dtí snéad Cafferkey agus críocht an sco. So sin scór úntaach agus scór táchtach de mé. Se go dain ní mór dóibh cimeád le á clia siad atá dain séireach ach pas scaoilte eile an son agus garthamach ag Eilish Ronan siar go captéan na fórna Clodagh McManaman agus mó ar a héanar an so tá Orla Conlon agus Lauren McGee díoragaí stop an a chuimhint an son siar go snead Cafferkey Tamara O'Connor uair a bhain eile agus Orla Conlon Íon chluithe sa techt fó bogar bhná á clia agus íon chluithe an deir seachna sin cairn agus iad a buchan go bog ar Hibridáran. Niamh Kelly inis ag sa tucha huathe ó fada le Fiona McHale. Fiona tuair sí sin wathe go Fiona Daherty
Fiona Mach Joe and Fúnia Gara Stach East Has Groten Sun Siobhan Cafferkey Siobhan the Gara Stach Bert Chur off Fide Gashi Dul Shir Le Cool go Fiona Doherty Countdown Sheriff Mahiten Jamil Ovade Ach Kick Sarah Mach Stolum Garev Rachel Cairns is sticks a Charnog and Bout to Ari his son Sarah going Kadish Dacho here Agishnanta will kick a Mach Dog clear. Yeah, so an módíach an Thompson ó Fiona Doherty agus cap mé dúis go thóg sí an ró mí ceartach hí Rachel Cairns a stig ach bhí sí stigan sa Carnog agus kick amach séir de ália. Agus kick Sarah and son do bhuiogus atócha Egníomh Kelly ach an Council speech ó bhain agus a bhí Shields ábalta tachtamach leis an guide. Búachar agus na tosnathe na coolathe ach se chun Siobhan McGrath. Sin luite go mion minic go móthaine sí isteach an park pas dasan san go John na tosathe agus amach go dín captéan snead a Hearn siar orháin eile go Siobhan McGrath agus tachlan cín Hannah Leahy. Í sin mahabalt dullar núnsaí ach se chun Lindsay Davy ben eile ná bhí na tuthe siar iníag go cool. Níomh Heatherton inis ábhrín spásig níomh ach an sellh caiiltige ag nómad dearnach is tócha greibh sí caoine bhar a scór a hógaint agus bhfuil chail sí an sellh ach be kickamach inis an kick séir ag muo agus an nimir te glúiseacht ó cheann na parkin so agus iad chom gomach ché go bhfuil níos mó curtha fóraí ag muo ná mar atá ag á clia. Ja, gan áras tá cuaig cín chuir fóraí ag muo agus is tócha nílach cá ceann chuir fóraí ag á clia so tá an clé chom glórach tá na cúlfáite ag á clia. Bíidir chéidir se bead na cúil a bhuain na chluí ach se chuin chuomh O'Connor inis chuomh lef na himmarthe bhíine tibhdáil na deir seachas sem Cairn. Ja fáinach inis ó á clia dar an McGee inis cad íonna glára for sí wethe go Alwyn Carey, Alwyn Berta Dúragaí stop an Ashgalar McGee inis Hannah Tyrrell inis agus Anna Gara slash came dasan son nach tuppa sí agus casa sí timppul Hannah ach pass mach inis go Alwyn Carey agus go Lindsay Davy. Lindsay a túirt fens brúch ceann ard agus a bhfuil sé crín an íireacht son tá go dain agus puinte aciad puinte fachta ag Lindsay Davy agus fáinne brát sa spáintin son ag á clia. Ja, sin cúlíonn den scád bhí siad go bra fáinocht dobar siad go léir le chéile mar fearn fuair Lindsay an spás agus thóg sé fé agus cúlíonn den scó. Se go dain. Is ní mór do bhuió scóragáilt agus scóragáilt papig ach nílann sellh acu agus is dechar san dhéanamh gan an sellh se chuin inis Siobhan McGrath. Ólach do gaiid lá seáltaí ge Siobhan óhain sí isteach as isteach a Joe. An dosathe agus inis se chuin snead a Hearn tras na béal bháide it sáistigh sa Chearnog an Níomh Heatherton agus í titiach an talún agus báide fachtan son tháinig Níomh Heatherton agus an cúlaíle chéileann son nach an báide an tíú báide fachta á clia agus an count son an fleige uine ordathe chud an díú bát a tróna. Ja, agus an dara cool de Níomh Heatherton a chaim mé rá an pass lábha ó Hannah Tyrrell bhí sé arós ar fad agus sin an pass a crohan an cool. Just sinnéad a thna fuór an cool ar deire ach rinne siad go léir go hanna bha ar fad. Dhéana dur go dain agus ar úmpú do bhaise scór fachta ag muo agus freagra fachtacha agus gíorgáile sin freagra san fachta ag muo ach mar dern tú sí snéad a Hearn fuair an báide san níomh siach beidir sé orlach amach ón gúil nuair a chicáiltí isteach agus an obair chróigur fad dianta beidir ag imreoirí eile ach ná cuma san báide se báide. Ach gan an kick son is tócha kick sé amach a bheoh ón so bhí sé an háchtach ach an pass lábha ó Hannah Tyrrell sin an pass a crohan spás agus sin an fá raibh chance ar cúlacha. Mar do rí seo chéanamh an lína lánta sachat san ag á clia agus iad anna láidir agus í seo chomá Lindsay Davy annachchuid imartha diantacha agus í go mór san imartéan uair a héan á cliach an cín se chuinead inis le Hannah Leahy Hannah ar chaisín chaid san der muo gur in nach ní der sémas molbehil gur in
Nis steach chofada le cuive O'Connor. Cuive is tachta steach san immert. Nís a bhó le cúb plunómata nuasach an sellef cimátathe ró adaché gus well gur tú chluiginn rinne do imreoirí bhuió an son. Achas sí himpiste is dólam. Yeah, rinne sí a dhíhile a luas a úsáid ach just an numar cos céim an Tom son. Is ó gohfuil an sosá tilte ag mé óbéidir tá an sosá uthe tá sais aspa fuinmh chá agus í ag dul ar an fréún sí so chaig siad níos mó fuinmh a bheith san immert go háirithe agus iad ag dul ar an únsaí agus chun an scór a crothú. Tar go ráma thuirt éon uair a bhíon gur tú a bhaineann leis an ceann nó an chluigeann agus fórna leiis agus an réiteoir agus na héine I ddíorigh a bheith cuaramach timpeall ar na rudaí san fé láthir. Yeah, caiimid bheith cuaramach ein rud a buint leis an ceann agus sulún bhfuil Fiona ceart leor. An chuomhlint anna ghear ar fadan sa ar forc na ngail LIT agus bhfuil scór tasáil go ghear go dóite agus ó halamh ó bhuió an sa agus cailís díanta an son ar Fiona Doherty agus I gortathe agus ar an dalamh agus bhfuil Lauren McGee agus siamas molbhin an tuairtamachtaí céimiid an sa ríiste Fiona Doherty dul fan cín agus cailís díanta ag Lauren McGee irthe. Yeah, agus chalí sé ag an dóir so ravisig ag Lauren an Thompson an rud a bhí á dhéanamh bhí sé ag stop an friún ón sí ó Fiona rinne sí an méid son ach is doch bhfuil sé in son an cóplóir don réitornis. Tá go dain bhil ag Lauren McGee agus tá hí ag sin chomá ar an bell Astráileach agus mín san Fiona Doherty agus I fós ar an dalamh agus Arena aber ha Ryan Faimróí óbhaío agus ón ó clia chéalahhaint as an bell Astráileach. Cad dóla an bhfuil athracha sortéinnig nach chuis riamh saoil go dtíon Astráil chun blaise a gháilt an gluthe áirithe son agus conas go bhfuil crothú chomá gus na maná éannacha sa chluthe son. Yeah, tá tríal buinte ag anna cuidim róí inis as an chluthe an san Astráil. Agus is tócha tagann siad aráis agus bhfuil níos mó neart aá, níos mó fuinmh aá, so is tócha bhfuil an caidán de grachéine de bhar son I gaiirí níos irde, bhar an tréáil sais garamúil son. So, look, sais is rud maithe don Peldaman an so, mar tá an caidán ag fiosú. Fiach sé go húntaach mar imróir a bheith ón, gan éon COVID agus le héad agus bheith tréáil go garamúil bheoh sé arrós ar fad. Beidir gan fá uair éigeanta amachchan sa nadaríis ach se chuin mú uair a bháin eile se chuinead le sír se lelaí agus Catherine Sullivan inis is sellh an scór san a tastáilmhathe agus tíómatí nó mar sin fáca hin sa chiad le scór na a tastáil go géar ó bhuió sír se lelaí inis agus I gar tíd. Bfuil an spás an son dé níl ten si siar a lethe cúil go Catherine Sullivan. Catherine ó fada le Grace Kelly agus siar dína de fuór níomh inis. Á clia anna gían measc na cosantóirí ach Fiona McHale bearna beag crothe ag Fiona de Hénig agus Fiona ach an Counson ar dheis agus ar fóríl agus mar bhfuil deúdrom sin an séú íireacht chutha ar fóríl ag muo agus ní minic a chaintú na deisna son ó chulathe á clia. Agus rinne mé ó Anna Van Thompson de bhíidir ar an clíháin bhíidir sais bunk líró das tres na parca go dtí Fiona McHale agus ag dul go bra tapig tríd an lár cos céim das thuair sé fé ach look ní raibh an cruineacha. Clíanis agus hanna tuil tacht níos mó steach san immert spáil na gra agus spásacha se chuineis Lauren McGee ach gur spás os a cóir sin amach
agus ní cadhach sanna dhéanamh a gine á clia láran na túirt fens breach ach an council ísisiil agus rógheara agus inis muo is sellh le Fiona Michael. So raibh Lauren fé bhrúan Thomson agus ag tuairt fé agus beidir becartaí a bheith fáinach agus pass a thuirtach thuirt sé fé agus ní éirí lé. Ní éirí lé ach se chuún muo inis le níomh Kelly Robert de Daróda dhéanamh ar an líorthóid ach níor gin se chun snead cafarcí inis an sellh caiilte fachta naisice siag Catherine Sullivan, Catherine Caid mór ard dain séireach a Joe. Seán Howlín son nach an ceann fachtan son hir ag Alwyn Carey agus é fachta nas go bog ag á clia an báta son. Ní a Caffrey inis. Agus amach go Alwyn uair a bhain eile Lauren McGee inis. Gacha an orlach nach mór de fort an bhfuil clúda ag Lauren McGee sa chiad le caide an sa. Imleor breis inis ag á clia mohan son sní Siobhan McGrath. Annach den nimmer diantaige. Trasna nish go snéad a hern, snéad captéan na fórna nuamh báide fachtaige hena hénig. Agus nish chun Lindsay Davy, pastain séireach isteach Joe níomh Heatherton ach ag garhamach anna bhahan baist an son ag muo agus seachúniad uair bháin eile. Lean nómantain trócha sa chiad lehan so Caid mór fada dain séireach isteach an son I Joe Rachel Cairns fachta ag Rachel Túró sa córamach cad dhéana sí an sellh cailteige agus caiilte ag an nómant dearnach a cé agus well an banán lehama sétain sa fort na Mail LIT limnach agus á clia chun cín agus fé mar a bhí rina ará an son sa chiad le bádí ag inan an difríocht sa chluthe caide. Á clia tíomháide agus tícín de faointí muo an náid a cethir an scór lehama. Agus mar deirm na bádí ag inan difríocht an son arína. Ja, gan é áras. An san cé carú ní raibh mórrán idir na fórna agus istóchas sa dara carú istóch raibh an láh in uachtar ag á chlíthe ach gan áras na cúil sin an difríocht idir na fórna. Cai mé rá tá á clia ag immort go hana bha ó nirig le níomh Heatherton agus le hena Turl tá roa difríochtacha an módíireacht an líród mór is féidir lo an líród sunna choristeach. So is féidir lo bheith fáinach le na pesanna lábhe, is féidir lo dul tríd an lár agus inis is féidir lo an módíireach úsáil chomá. So tá sé dechar glór stoppa chuir. É son ráta tá mé óig dul má glór sa lína lán chúlí ach just tá siad fé an umach a brú. Ein óir a bhfuil an líród ag dul chun cín do bhéo, fiúan an Tom Dernach an son, tá buéile gist, ach, an Tom son, Rachel Cairns, just ag an óm táchtach, chail an sellh agus bhí an chance imethe. So, look níon bhéo ag dul, róolc, ach just tá á clia go hanamha agus meas an féin gúil siad beagání níos fearr ná nirig. Well, ní bhainir bhailis na fórna eile ha gréibh sínsir caiid na héad an é sin na chlos ach tá siad tá cuman na maithasa ortha an sa tránán na péiscéile ag fic míad an son na scórálathe dá clia Jennifer Dunn báide, níomh Heatherton báide agus snéad a Hearn báide agus pointí ag Lindsay Davy ag clín agus ag Hannah Tyrrell agus an déobh eile muo a déobh le cheiricín do faointí níomh Kelly snéad Cafarcí agus Grace Kelly an son le pointe. Be míad na harnáis le na héan chic don dara le téis sos beag Fannagí Lynn.
Substitution on the VOP, number 18, Oisin Norfolk. Fáilteróibh ar neis go Páirc na Gael LIT limanach don dara le sa chluithe le ceanna se roinne héan na sreathe lidl idir á clia agus muo agus anna díocht díireach dianta an son agus gomid na sonraí de sin díh fé cheann gá Newmont. Agus cimid an son á clioch an cín na bádí san tí agus son agus muo a bheith le cheire cín de faointí. Agus anna díocht eile dianta ag á clia an son agus i bhir fithe héan a tachtasteach an páirce nó heach a bhir fithetí Lucy Collins a tachtasteach chun páirce agus i bhir a dóíag críomha ó Conor a fágad chomá. Agus a bhélinn sa dara le beag scórna bádí beidir tastáilte ó bhuió achas ag á clia atá sellh na caide agus Lauren McGee anna chiad le ag Lauren anna chiad le ar fadacha Hannah Tyrrell níis bhuaise sí sa dara le an chiad le há siad dul a rothar níis dó an stua lechearcail agus an pass ábhírín lubarnach ar deire ach bhí si brúte sa gráman son an bátáirithe son agus deis óngic séir sa ag á clia. Ja, agus bhí an kick séir tiltecha. Is tócha sunk beag sa grim for Hannah Tyrrell an sunk sonag, so bhí an kick séir tilte gomórcha. Is Hannah Tyrrell a tuairt fens breach agus há sí anna chrín ar fad os na kickan a séir agus an well bhí si ag gimmert mar ibre de sa chluithe rugby agus ní hanúna go meach sí puintáalta os na kickan a séir ach seo chuin á clia báta a bháin eile agus Hannah Leahy dulta chun cín Hannah pasta go níomh Heatherton níomh pass glóte amach a Joe Hannah Tyrrell a chaisi stad úmpú timppel agus an sellh san gáilt siar inis go fada le captéan na fórne snéad a hern a dhéanamh snéad with Calís dianta rial an vantáisten son ag snéad a hern agus Calís dianta ag snéad Cafferkey ithe agus well anna hús chutha gá clia leis an dara lehan sa. Anna hús ag gá clia agus iad a rís go bra fáinach leis an líród ach is tócha go bhíos ag sné cad bhí a dhéanamh cé mar an kick séir sá deach a glór tá sé fad a glór ón cúl. Tá sé a chá Hannah Tyrrell fiochant chuthis wathe stacha Joe níomh Heatherton fachta hanasig Hannah Tyrrell Hannah agus sin pointe gan cháim ag Hannah Tyrrell ciad pointe ó Nimmerton Sotran ón agus há sí anna faointáiltar fad. Gan áras agus difriúh mór idir á clí agus maió le feiscint in san an immort son. Nuair bhí Rachel Cairns ag tuairt fé agus ag fadó an cúil ní a bhéon ró ach cuairt fé bhí ró ag Hannah an Tom son agus thóg sí an ró agus fuair cúlín. Se chuúníad dul ar an nún sí agus tuairt fens breach an báta áirithe san bhí Leah Caffrey agus well níor bhín an éireachta bear bhfuil Leah Caffrey riamh ach rihanráis le á clia sa chiad cúpla nómant an dara lehansa. Ja, agus maió féhrú agus tá kick amach sa táach ach rís. Ach caiilte có agus seo chuúná clia uair a bháin eile ní léon stadleo ach anna físa gadaíochta an son ó Orla Conlon agus beidir go dúireach sé sin spiraga do bhuió se chuúna is Fiona McHale. Animar do Orla an Thompson. Anna bhar fad seo chuún Tamara O'Connor inis. Tamara fiochan suas bhfuil an cháirice pass isteach a Joe Rachel Cairns agus an trasnán buailte ag Rachel well bhil gur sé sin níos deachran ná báid aráilt an báta áirithe son nach an sellh fósaché agus Calís dianta ithe ar deire ach bhí seans dé le á clia an báta san cíimiid an sathríiste an cosantúir ag sciorra ag an nómant dearnach agus Rachel Cairns báide oscailteach an trasnán buailte. Yeah, just tá dí má an dónarmsa de Rachel Cairns hí gachród ón hí an spás ón hánig an líród slón an is tócha níomh Collins ach just is tócha hí cuacht ar intanacha agus becertí just kick beag des agus chuirsteachchan san líontánach
thóg sí an rá cuacht agus a ráisiún an Trasnan. Fuair an cúlín ach dí mar mé an Thomson. An kick circle Harrison Trasnánig Seánna Howley Akiad score Fránón agus seochún muór a bhain eile le Níomh Kelly Níomh Anna Gearar fad Níomh agus well rial an vantáistin sanna cé agus chailís dianta irthe agus be kick séir eile ag muón sa agus iad dúisethe ábhírín le nómantú ró. Gan óras agus soch sin Níomh Kelly a ríis corceisneir na cosantóirí álí agus tá buile géist agus í ag ré go díreach tríd an lár tá kick séirfáite cá ríis agus so go tácht a glór na kickan a chuirthar na Trasán. Rud le rá gin réiteir sémas molbhehilinn san agus é tuairteach do Rachel Cairns ach is ag Rachel atá an kick séir an sa. Sí Jonas Piqué na coscéimí tóca cé agus an Countson ard ach chlé agus fórí agus bhfuil bhí deisian son ag muón bharna son a laidú de bheáin nach an tíomháid a glanson idir na fór na fós. Ja agus camérá sin trí cholín táchtach nach bhfuil fáite ag méo agus bheoch na trí cholín son luachmhór ag deir na cléthe so dí má mór é de méo. Tas le brasan na martin sa le cúpla nómanta nuas agus an chaid ó chahabh an áirdigh siamas molbhil. Cé georgia a sé fachtaigh Jennifer Dunn agus é fachtaigh go deasan son ag Jennifer. Ardneachtaigh Jennifer Dunn an Thomson. Agus ní le an bhuiileor dul ar an únsaí agus dul ar an únsaí le Lucy Collins. As deasaisteach an son ó fada le snéad a herran captéan na fór na snéad brú ochar irthe caiisi mach tíar lethe cúil ní le an chairí cé. Ach las modé hinis tá Hannah Tyrrell Hannah begáín spáiseigh Hannah luasaice ach í sciorthach an talún ag an neomant dernach ach an siileh cimátathe ag álí agus cimátaigh snéad a herran. Leis sé tíir níos lethe gúil rá fáinach Siobhan McGrath chó fada le Lindsay Davey ar dhéanamh Lindsay fecha sí suas tucha ar naisice go dtí Siobhan McGrath Siobhan go dtí snéad a herran agus a ríist uair a bhain eile breá fáinach á clia. Níl siad an antan spór chomór as atá muo. Lauren McGee trasna inis. Chó fada le Lucy Collins. Sin go mór san immert ó hosnig. Ó haine síisteach ag tús an dar le. Alvin Carey inis. An eile háte sé cimhéine dhéanamh ar an don immert tránóna. Agus Hannah Tyrrell danatha dúisethe ar fadan sa dara le se chuúin is Jennifer Dunn. Jennifer a garisteach a Jonah Carnóigeach an íirecht san chlé agus ar fórílach is cumas san mar go raibh chalís dianta ar Jennifer Dunn agus be kick séir eile an sa ag Hannah Tyrrell. Ja agus immert an scó á clia mar firm, bhí sé a ríis go bra fáinach leis an líróid. Hannah Tyrrell rinne an coscéim chun dolisteach. Jennifer Dunnig tacht tríd an lár agus tá an kick séir fáite agus deis eile chun an bhharna a bheith níos mó. Se go dain Hannah Tyrrell tícín do faoin tífachta Tránóna agus fuair sí héna cúige go gine Portláirgus sa chéad chluithe fuair sí dóisteach san epicú do gine chorcaí agus I ciúin go maithe seachtain sin ceann ganach tícín do faoin tífachta ach sin ceann eile ceathrú pointe gur Harrison Trasnáin ag Hannah Tyrrell. Ja agus í go bra compórdoch ag tógan na kickan na séire. Agus uair bhain eile an seile fachta ag clia caiid daintéireach tapa isteach Jo Hannah Tyrrell. Hannah chó fada le Siobhan Killeen. Siobhan a tuairt féin spreoch agus a bhfuil an council fachta cin níl I dulta ar fóríl ar dheis agus ar fóríl an báta áirithe san na chána deisina san tacht ábhrín rómhog ar clia an sasa dara le. Ja agus mé ó féhrú a kick amach féin a bhócant. Tá an ceann bócant bucha chu so $80 núnsaí. Le Níomh Kelly in is $1 núnsaí ábhrín spásig. Níomh anna chumasach mar nócaide ach anna bhrú a rád san nach ag na cosantóirín san ar Níomh Kelly agus cailís fachtacha.
agus a rís Niamh Kelly cá mé rá ag déanamh iirecht an tómar fad agus tá cléthe má á imirt ag Niamh Kelly anmh gan áras. Tás deasa Jonah Carnogan son nach anna bhartaíocht déantain son hir ag Niamh Collins dá clia agus clic amach séir a bheith ann dá clia. Ten siad siar dín máidir Abby Shields. Abby chopad amach le Lindsay Davey. Lindsay fuair sí puinte a bháin go dtí seo agus well an adóg séiteigh Seamus Mulvihill an son agus é rá go raibh sí I ddírig an lámh láidir úsáid más maile son ar Catherine Sullivan agus Idol Fancín agus an kick séir bocha histeach Seamus Mulvihill chomá mar go raibh ábhaidín beag talaireachta an son ó Lindsay Davey téiste an kick séir a bhronna. Ja, agus ein team leis an réitor an Thomson, look ní féidir le mátá ní ród a gut ní féidir le dul isteach le cuacht I gcuine Morella agus sin mar rinne Lindsay an Thomson, so kick séir ag muo agus an Council chur a Haran Trasnán. Anna Yasser Fadden son ag Rachel Cairns ag ciad puinte tránón agus bhfuil an Trasnán an níoracht son agus dul Harris an Trasnán agus an Trasnán builte ag Rachel chomá nuaimtí beag ó hin nuair a bhí chance. Glórvar ar bháide I cé ach an puinte fachta I cé an báta san. Sí cím de bháidí idir na fórne an sa. Agus I gáinín feh an féinúmint fácathe san imirt. An áirchlia le Lindsay Davey agus chofada le Hannah Leahy go Jennifer Dunn. Sí báide sa chiad le Jennifer Anna láidir ar fad mar imreoir agus chalís díantan son idhe agus be kick séir an sa ag á clia imreoir an chluthe I gluthe canis na héir na nurig agus gradam réal tóg na blian na fachtacha chomá agus Seamus Mulvihill inise dul siar chun dul a caint le den éigint sa hir. Stocha Rachel Cairns. Agus na himreoirithe ní siad son cinnte chéile seo sé cainte chá sé caint le Rachel Cairns agus caithe go ggólaise rud éigint nó go bhacaise rud éigintach Rachel is tóilm go béidir gur raibh numacha clabaireachta numacha cainte cé béidir agus caithe sí déanaúmatí chahabh I moscan na bhecaí. Ja, agus sin bula dearfachta de muo go háir gúna á clí agus na cosa tá chu gan bheith chuig duine díag ar an barc tá sé dechar glór. Tá sé dechar glór le cúgur díag ar an barc an trochttar a bheith déobh le ceathrú díag agus puinte eile fachta an son agus fachta ag an gapta an sinnéad a an dá clí agus mar dearn tú buile trauma sin do bhuió agus iad a déobh le ceathrú díag gur feic déanúmatí. Bhí sa bra gadíochta eile an son ag Lauren McGee anna chluthe imirthe ag Lauren dá clia an so ompránóna. Agus ben eile dhéanana cionnhain Lindsay Davey cad leoti isteach Jonah Dosa agus fachtain is ag Alwyn Carey, Alwyn mórán únsa díanta cisin. Tucha go Lindsay Davey a chaid buirte hanas ag muo sé mar sin bhfuil an ragra ag muo ar an gáta buí san a fuair Rachel Cairns ag Jabbacha an Dul Fancín ag dhéanamh gcuine chosantóirí á clia mar tha anna imirtá dhéanamh chu tránóna. Tá animirtá á dhéanamh chu tránóna gan áras. Ach caiig nimróí á clí agus muo bheith cuamach mar tá anna chuid imróí in san cóplóir den réitórastoch agus Peter mé carta buí eile going rih deir na cléthe. Tá teach le hisá siúráilta gláin dainethach agus beidir go gí faoi an carta buí san báta nó eile sa meid deir díanta se chuil Catherine Sullivan inis caid Anna Yass isteach an son agus isteach a Joe Grace Kelly fachta Grace a chaisí mus a chúne. Pas láh isteach go dtíanana defuair níamh cad dhéanana níamh déanana sí ábhrín spáis de hénig dúir sí pasfathe túair sí fachta mohan son ag Tamara O'Connor agus isteach a siúr cethar cosantóir donna héan duine háige muo an son a Catherine Sullivan sé an samá chin a cóileacha ach ní chiigh túraigh Seánna Howley fém spreoch agus Seánna puinte anna bhrán son le chur leis an gic séir a fuair sí cúpla nómatáin. Ja, agus sin faointe den scó ó Seánna agus caiim mé rá bhíar méo obair go cruúig chun an scór san áil, so bhí sé tiltte ag Seánna ag deire.
Bhí sé agus an díocht déanta an son ag á clia I bhar de níomh McAvoy a bhí anim na heile tas nó a tachtasteach agus níomh Heatherton ben an bháide a fágan napáirte agus bhí annach le ag níomh agus í anmha agus í lánach annachchas na húntathe a gin á clia an son sa chiad le. Ja, hí sáce ag níomh Heatherton agus tá si dír an ecaling agus is ben mór ládarí agus gan áras is roa úntaí de Fernachlia. An díocht eile dianta ag á clia agus bhí a dó hanalíhí fágan na park agus a tachtasteach an na háid ihar is 16 Laura McGinley. Se chun Lauren McGee agus Siobhan McGrath agus cumna maithas á clia so go háirithe ó gá Rachel Kearns ach garhamach go maithan san ag mí agus se chun Fiona Nicéal tahéna million ag Fiona ach an pass an ábhíonn scuilte agus fachtar neis Lindsay Davey. Lindsay Alwyn Carey inis gan Queen Brew Idhe nuair anna chumasach gan dát amach go clíá na páirce inis pass mór fada isteach an son ag Siobhan Killeen agus fachta ag níomh McAvoy chuig bhain iléar ag níomh haneis go Siobhan Killeen cad dhéana si haneis go níomh uair bhain eile cad dhéana ag níomh Díar an dalar malóga chur na cosantóirín san nach an passan ábhíonn scuilte agus fachta haneis ag Mayo O'Neill mar se fachta haneis ag Hannah Tyrrell dá á clia pass deasisteach an son fachta an sonnaistigh ag Snéad a Hearn óile go bhfuil an imreoir breise san áúsáid go maith ag á clia agus á cic séir isteachcha agus cic séir frist go maith. Ja, kiek sér foite ag Sinead a Hearn agus rinne Hannah Tyrrell anna bha a rís chun Sinead a fiúcha amach agus pass úntoch tresan na parke díorchasteach a dí Sinead agus bhí buil scríte ar an pass son agus de bhar son sunk sa grim ar Sinead agus kiek sér tiltaiche. Se agus tócha hiice hénig an son héanna dóinis fachta ag Sinead a Hearn á clí agus cíimiid an son an sunk sa rám agus ní cadhach sanna dhéanamh agus cic sé bronta ag Seamus Mulder. Agus cá mé bhfuil á clí ag déanamh go hanamh ins na kickanna amach mó agus tá an láh an úachtar aá agus tá sé fíorthach dómh chun an láh an úachtaráil sa cléir ar fad. Anna gadíocht ag Eilís Ronanan san de buoach ní hen bhathe mar blá clia ar an únsaí agus pointe eile fachta ag Lindsay Davey agus well tá anna immertar fadianta ag Lindsay Davey agus I lánach a forhór na hen únsaí ag gine ná clia. Ja, sin faoin dúnta go ríis ó Lindsay agus áchlí ag déanamh go hanamh ó héh an cosan dé agus an chun láh isteach ag gnóm ceart chun an seileamh a gcuidó ó Mayo agus de bhar an dí seileamhú son bhí deisiá agus fuór Lindsay an cúlíonn. Agus déanta uair bháin eile an sundóibh Lia Caffrey agus seochún á clia a ríist níl éon stad fan spéirló. Laura McGinley take isteach an san cúpla nómateoin go Jennifer Dunn. Ag Jennifer timppla Lauren na Parke agus sa seo Siobhan McGrath a tháinig isteach an son chomá Lauren McGee inis agus amach go Alwyn Carey a ché béidir rá orlach rá de Alwyn is chaisí richan gháilteach fachta I cé agus cic séir gnóthe hiice chomá agus well tá rihanráis le á clia inis sa chluhisa. Ja, gan áras tá anhrú ar fadar ar Mayo ag an tom so Gahara tá duine asnamh aá agus just tá siad féhrú ó héamh na cosa de agus tá álí ag taachtas ag chuir breúir na cicanna amach a chuir breúir gach éon uair bhfuil Mayo ag tacht amach leis an líród agus de bhar son tá siad ag fáil na deisna agus tá siad chuir an líród thar an trasán. Tá go raon agus deis is ag Hannah Tyrrell a chuigú puinte ráilt tránón agus well go hallínta thar an trasán an son ó Hannah Tyrrell bhí ar ágrah sí ciúna dóhain an deire seachna sin me cearn nach mai in deire seachna sa chear cín de chican na saoir fachtaché agus puinte eile ón immert agus sin tuairt féin tobar don sas isce. Ja, agus bhí si go bra chubordach ag tógan an kick son. Ní raibh sé is go glórach, ní raibh sé féhrú bhí stíl maithacha lein sí leis an stíl son agus ceann má thar an trasán so so go bhfuil Hannah ag immert go hanamh
óna kickanna séra agus ón immer comá. Béidir nach bhfuil mór an fáite ce ó héh scórna de ón immert ach na cúpla na passanna crosí cool sa dara le ar gomla scéil sa céad le crosí coolíon deas de snéad a hern sa dara le so tá siad i gimmert go hanamh agus is imór mórí dá clia meas an féin. Agus in isir TG Cahir tá an cléile cheanna sé roiine héan na srathe I bell na bhar idir Ciarí agus Tír Óin. Agus fós le tacht sra Pelle Alliance. Beg a carú te sé seachtainóna beg á clia a gine dún na ngáil agus gan a rá chluthe an son. Agus bhí rina rá sa chiad le go raibh siad a chuma ar á clia go raibh siad níos fearr am líana nó mar a bhíidir an nurig agus bhfuil iad a túirt nó be siad a túirt fé an gúgiú créamh ile éan as sa chéile agus bhfuil beag sé dacraíad a stop. Big sé dachar de stop gan óras agus mé big dí má airthaí ar ortha look hí chance ar cúlaá sa ceathrú son just ní raibh an tá ló ach tá siad ag fólam is ag fólam. So bhfuil immert a bhd níos fearr ag gá clia tá níos mó róna aice ach beag mé ag tacht gan óras agus beag sin níos fearr tréis an clé só. Beag go dain agus an banisteoir Michael Miles I chiad blian agus tógan bhíon rudaí maith mála idir siad agus be siad a fálam os na héan chluthe go háirithe chluí a gine fuair an chommasach agus chomá agus chotha clí le á clí agus seochrúniad báta a bháin eile caid isteach a Joe Hanna Tyrland son. Agus Lauren McGee a maithan son ina teanta má tá gá cilé ach níl tentí siar cho fada le Leah Caffrey agus Rachel Kearns har chear nuamantí eile fácathe I bosca na becha annach chaid isteach an son na John na dosa agus iad gimar go húntaach ar fad le chéileann son á clí ach chalís dianta an son na stig uair a bháin eile agus bhfuil sin rud atá take isteach san immert sa dara le mórrán cic na séir á gan óthú ag á clí agus ceann eile an son feachtaigh Siobhan Killeen. Yeah, agus rinne just Marie Riley ní raibh an cosint den céad caiidán an Tom son ach arís an Lee Road tresan na parka an módíireach agus de bhar son crosíd an spás crosíd an deis agus tá cúlín eile foiite acu. Cúlín eile feachta an son ag snéad a thar an báide agus tí cín de faointí feachta an son agus anadíocht eile a taisteach ar an barc do bhuió an captéan Clóda McMenamin na fágan na parca ihir tí agus taisteach an na háit tá Roisin Durcan ihir an édí go bhíoláhan na muice cíl lasrach. Is mar sin bhfuil báide nó ró nó tí I muo an se le feachta chu agus feachta go maihan son ag an lánta sí seán na hálaí agus kickséir isteach feidir ar an kickséir san na hógan tappaigach Tarach ar imleorí siar ag á clia agus caithigh seánna. Ba bheith ásta leis an gicséir inis agus timpeall an nuamantí díog fácathe ar an glog seánna. Bhíonn si an bhotún leis an ceann san agus tíú pointe feachta tránóna ag seán na hálaí agus anadíocht a bháin eile le taisteach do bhuió sin ihir a fiche cúig sinní Ciara White agus a fágan na Parkinson tá an seanandúr Fiona McHale agus bhfuil níl si ach take isteach. Harnáis imlíana Mary McHale há take isteach becheart mórrá agus si atá a sellh na caide an báta sa agus I bháinín spás cruthaigh de hénig Mary McHale ach an sellh caiilte cé gin nóma darnach an son agus pí das gadaíochta ag maná na príomhcrátharach agus an sellh fachta harnáis acu. Siobhan McGrahan is an immert diantaigh Siobhan.
Is Kimi den so kicking on the pass na tap go cheolaisteach go clear an bhartaíocht déanta son here a Catherine Sullivan an a hóca sin mar imróir agus sechuin Ella Brennan in isis a pailte agus Lauren McGee Lauren go Hannah Tyrrell cadíannig Hannah an a láidir ruair Biraig Hannah and son agus curtha Harris an trasnánig sin a séú pointe an sotranónig Hannah Tyrrell agus well imróir Anna chumasachaí Hannah a hosna gomachtál an scéala gimmart saváideach well ní cásará go bhfuil sí pointálta os cór an bháide chuma an dtíocht eile á dhéanamh ag á clian son Lindsay Davey a fágan na páirce rá fointe fachtaigh Lindsay agus a taftisteach tá idir a hochtíag Michelle Davaran. Ja, agus is ook an Coolín son. Hánig an Coolín son de bhar neart atá ag á clia an dí se le bhú a ríis i Lárna Parke agus bhí just an neart agus iad just có ach lí just tá sé go húntaach ar fad chun é éiscint ach á clia tá cuma úntaach ortha caiim é rá. Tá go dain agus be sé decrú a stop mar deireach í leon stad le maiú sé ar an níhil i ddírig na scórnas na gháilte chá tamlán ó furador é an scór agus bhar bhain eile an se le fachta leis ag á clia Jennifer Dunn á túirt wethe ó fada le Siobhan Killeen Siobhan a dul a ruathar Bert Las Mudde agus é fachta ag duine chun son pas dénach isteach an son chó fada le Lucy Collins agus a túirt fens breoch an bát áirithe son agus pointe fachta an son agus well pointe fachta ag Siobhan Killeen adar a pointe tróna agus well bhí sé de chume irthe an son nach chuir sí éon neafhuis san íirecht son agus é cuma anna éasca irthe atógant an pointe son. Anna díocht eile ar an bhuió i bhar sé tamara ó canar a fágan na páirce agus i bhfuil fithe ciara nídim a tachtasteach agus tíalhaint ag bainistíocht bhuió as na himneoirí ar fad atá ar an banéal agus is tócha lethúil a coch chun cín ar chréamh sínsir caidan na héidir na bheith tasnú féic an cúpla seachtain an is seachúil á clia pas glóte isteach an son go níomh McAvoy cadíanana sí pas eile isteach an sa rihan ráis le á clia agus báide fachta nó an bhfuil well siamas molbheile dul isteach agus cad a ddíorthaigh siamas Ba sé dul a caint leis an mar cúil. Ja, níl am cinnte ar thuirt sé buile den líróid. Ja, siamas molbheile an ára bheith an bháid an son Michelle Davaran bhí a túirt fé an son a chalís díanta ar an líorthóid cíimiid an sathríiste íomh McAvoy a chuir isteach go Michelle Davaran agus stólim go bena chuig sé isteach do ghríma láimh agus well Péisgeile tá cicéidice an sa ag á clia agus iad a teir an ceathrú báide snéad a thern báide agus tí cín do faointí fachtacha go dtí sa a bhfuil an dara báide fachtacha tá go dain agus go dara fé neadathe sa chúine an son ag snéad a thern cuma chó soccer sásta súchan san ar snéad a thern agus í tógant an cic éiricin son bábáid agus tí cín do faointí fachtaigh snéad trónón agus rihanrá ar fad le á clíonn sa dara le. Ja, agus bhí si go bra compórda ag tógant an cic pinó son agus bhí sé forfa go bra ísio sa cuainge just forfa. Seachún muo inis agus well chalís díanta an son imróir bhuió agus iad a dulfan cín agus be kicséir eile an sonna agus iad a déobh le cúgur diaganis agus Rachel Kearns take histeach a ríist ón déobhse a bhí i cé i bosc na becaí. So chun snéad cafaí inis leis an gicséir. Is tócha nach an bhahas pointí dóibh féan drásas a chluthe gan nach timppla chuig nómatí go le fácha is an immert. Ach túair sí fé péisceile ach an countsan mithe ar dheis agus ar fóríl agus well Níl rudaí amach go maithansa do bhuió sa dara le idir cumad an cuasa go seachas na báidí sa chiad le ach rudaí a dul chun donistóibh an sa dara le agus a rina cétáis a lábha chu nádan sa maidir le na gomas agus sinna cuiineh ar leich na himmartha. Ja, le haig muo, is toch rinne an lína lá choolí má glóir gohar sir se leli,
agus bhí Catherine Sullivan gohúnta ar an spréún sí comá agus sa tosathe na burt muinterí calig go hátha Grace is tócha bhí Grace ag obair go dtíon I ré an cléthe. An son de á clia, bhí lécar ar fúd na háte a cai mé cúpla a fiúcha amach stocha Lauren McGee bhí Lauren ar ós, Lindsay Davy comá agus is tócha raibh Hannah Tyrrell ar ós comá. Tá men sa mar ha siad túr feh bháid eile sa bháil dianta san ag Laura Brennan ó snéad a Hearn bhí Chancellor beidir go benna bhí numar go spáis agus ama a chu an son á clia agus chans le muo nascíil dúisteach an cúgiú báide. Agus lasar san nimmert an sa agus Catherine Sullivan nimmer or eile bhí dírig dulchan cíní anamh agus simmert bhadianta I cé ach í léan stop le á clia agus an scór mór san chur suasa go ceithre tídia go dtí sa chluthe scór na mór a chur ar fortláige chorcaig agus ar Bredáin chomá sta tí chluthe eile sa tra. Mar seo chuíad báta a bháin eile níomh Macabáid cúig bháin I léir na gníomh ach I tithe an talún san agus I téis teagháil le imróir bhuió de himpiist agus de chroplais an san agus an verticáir an dalamh. Ja, an verticáir síntaach nadidir timpise bhíón agus bhí an verticáid dul agus dír ar an líród ach stocha tásúla go mbeidh an verticáil. Ceart lór. Agadain Martha Maria Riley de bhuió ar an dalamh agus níomh McAvoy. Bhí ag gimmert na pelle Australig ar fecht hamil le Melbourne nach san caite san éirice. Mar le muo bhí Sarah Rowe gimmert de bhuió bhí Sarah Rowe ag gimmert pelle Australia chomá agus tá sí tachuhénig Hawl san Astráil ó ghortú gólainne agus Eileen Gilroy chomá bhí sí sin tamil gimmert pelle Astráile ach níl sí sin ní bheith sí sin ar fáil do bhuió mbliana hasí marachtantíos Loch Garman agus annacha teistil idir Loch Garman agus muo agus an bblion tóca séir ag Eileen Gilroy do bhuió mbliana. Ja, agus is mór an trú mar sto go bheoch an bhirtamróí sun fíorthachtaach do muo agus dá bheoch an burt sunnacha bheoch difriocht ar an gléthe nuh a clia just an cúig duine dí a thosaigh an cléthe agus na onadí atá tucha isteach just an ládruachtachtá chu ar an fanéil go léir tá fanéil den scothcha agus beag sé dechar stoppa chuir ar á clia im lína ach é sanráta sport táin, clé pelle táin, tá déise gachfar an gach lá so ní bheoch is a good. Na réine cad a Harlín ar an lá agus rud le ráig man nachar caibéidir ar cad is féidir dhéanamh chun á clia a stop an chluhé sanna bhí atarthe níos luthas a tra cheantas na chluhí caide a bhear a dhimríoch le cúpla bliana nuas pell na man nó godain I bell na bhar agus a mí fethe vinis leis an síntáin agus ní dasa sinna dhiscint máthir an báir gach an seans áthúirt agus na fórne leiis chun deisiúirtas na himróí tachuútha hénigus ná bech éan cís cás na cathú ortha tééis an chluithe agus é sin na dhéanamh chu sa chás áirithe sa. Ja, ag déanamh an rud ceart gan óras agus dimmer mé a gcuine níomh McAvoy agus is imróir go bra ládarí agus is socha gúil Maria sais gorta glór trééis an buile son ó níomh. Réilhíní agiscinnta cibéidir nó níomh McAvoy imróir anna láidir anna chumasach chuig cín do bhhaoin ile éan na póca san chuma an locht féachna agus nach bea an rud a locht fiochanna I giscint de fiochantar na chluí gailecha tééis brise mór fada gan éine an sa de fiochantar na chluí ach na himróí agus na meáin agus
agus is cahabh an áda bheith sa teis an tangaháil san idir Maria Riley agus níomh McAvoy agus timpist a bhí ann nach Tás nó ag an nimar tarístan sa agus á clia go mór chun cín agus an sellh fachta go uair bháin eile pas glóitisteach an son ó níomh McAvoy go Hannah Tyrrell Hannah a casa agus úmpú do bhaise well Bhí sa rá agus á sé ráte cúplabáta gom greibh sí ciúna dóhanna go nithe bredáin an deir seachtain sin me cearn nach sin sé cín seach cín do faointí fachta ag Hannah Tyrrell agus cúpla ceann glóite fachta ó nimar ticé agus imreoir den scothí agus neartóisí sin fur an áclia imlíana a ri na críomhad bhí siúráltacha ach se chun muo uair bhain eile anna chud anna de hitacha isteach go a gine chud tá Mary McHale Mary Bhíanna siad siar níos cho fada le Grace Kelly anna iarachtaíonta Grace siar uair bhain eile go Róisín Durcan anna dí eile Róisín anna hapig Bert I ddírig I stop agus chalís díanta irthe dead agus be Kickséir an sa ag muo. Ja, Kickséir ag muo agus immert má muo an Thomson. Bhí siad go bra foinach cumáid sí an sellh agus tá Kickséir tiltte chunis agus deis má dómh. Anna dí eile a tacht isteach an son do bhío sinní Amy Dowling a tacht isteach ó ceathrú na gán agus a fágan na páirce an son Tá Sinead Cafferty ní hí ach Eilís Ronan á fágan na páirce bhí cúigin son agus puinte fachta ag muo ach an bhearna son bhearna mór a gcónaí seach cín díag do faointí idir na fórnan sa ar fáic na ngáil LIT sellh cumáta rád ag á clia agus beag de selle ar scór ag muo geastó báide nó ró nó tí ráitan sa rim gearan na himmarthach nílach tí nómatí goilir fáca go chunééis sin dhéanamh Kickséir an isise go agus an ceann son go hard agus go crín agus puinte eile fachta ag muo agus an bhearna son leidathe do bheagán acu sé cín díag do faointí inis idir na fórne Ja, agus muo ag immar cumán a rí sin is agus is caiimé agus go rinne áclaí a raic nuair a bhí imróir sa bhreiseacha. I go dain agus siad láidir níos se chuinead uair a bhain eile le Martha Byrne rad an bhfuil tóg nóthe ag Martha Michelle Davern an mar dianta Michelle O'Han síiste Lauren McGinley an dí eile agus Lauren McGee Anna láidir fad timp Lauren na Parker Lauren ag sellh cimeáta hice ag sé tu go hibh inis go Lucy Collins agus Alwyn Carey go mór san Imerton sa Tránóna anna sig Lucy inis agus Siobhan Killeen caid mór dain séar a cháir isteach Jo Hannah Tyrrell bhfuil sé fachta ag Hannah an son anna chosint an son hir ag Orla Conlon é fachta ag Orla agus chuirsí sin siar chomhfada le Ciara Needham a Jafur Tara ar an banéal chomá ach réad dultamach Harrison ta bhlín an son agus beag deis eile ag á clia báta a bháin eile. Ja, agus rinne Orla Conlon Gana van Thomson, bhí si like sais ina éonar agus bhí brú orthaí ach rinne si bhí si go bra láidir rinne si an rud ceart nuair fórsí an líród so Imerton scó ó Orla. Seachbóin is Catherine Sullivan agus í ar a díthil ó hús go dead in na himmarthain so fan fastála bharraigh go bhí caid mithe Harrison ta bhlín in son agus bhfuil nuair bhíon rudaí a chuine bhíon go chaimad a chuine agus is mar sinna bhí ag muo an so. Yeah, agus rinne Lauren McGee Anna van Thomson just ag chuir brú ar Catherine Sullivan an Tomer fad agus bhí si leintí roiig I gobar is sa gobar agus an son rinne Catherine Botún agus an líród aráis ag áclia. Fachta an náisiúr a bhain eile ag muo agus pass san ábhídín scaoilte agus é fachta ar náis ag Siobhan Killeen Siobhan anna bhór san Imerton sa dara le. Caid. Ard sciúlaigh ag Siobhan Killeen agus tá sé sin le feiscin sa dara le go hátha. Tá go dain agus uair a bhain eile feh an neomid fácas san Imerton sa jas le clia scór a bhain eile a bháilt. Téad amach tá bhaine go duine inis.
tá chun cín an son Lucy Collins. Passan a Johanna Turlach mithe amach Harrison Tendon. Ja, cuiimhling úntaach ag siúlid ar óra canlin agus hena tur agus fuair orla an láh an úachtar leúpla líród an is ach tá áirtlathe ag hena ach caiimrá tá orla ag dul go maith le tamlín. Tá go dain. Agus céthrána gut mar lechna himmarhan sa tróna. Ja, caiimrá lucht tá áclí ag dul gomág tá si gimmar gohúntaach mar fern ach tá Lindsay Davy fiú amach gom an fáhfuil si fiú amach gom ná gothartha sa céad le tás gom nachhfuil si ar an barc fé láthair ach sa céad le nuair bhí an cléthe sais mar commórtas mór de bhí Lindsay gohúntaach agus is an difriocht idir na fórna meas an féin sa céad le so tá Lindsay Davy fiú amach gom sa mar léic nimre. Agus í Stigginson sa Castán agus í fiachas amach ar áclí agus puinte eile fachta aá an puinte dearnach an sa amfánóna Cheir cín do bháidí agus chucín deag do faointí fachta ag áclí. Rihan ráisló ar deire idir chom go más sa chiad le an giad le ach well beg áclí. A dulchan cín go dtí chluithe canis roiinethe an na srathe lidl an sa im líana agus beisiad á dhéchant le corcaig sa chluithe canis san agus súil. Chun cín agus na fórne ar fad fendrása ar chréamh na héan a bheith tasnú fé cheann cúpla seachtainna. Hanna Tyrrell son anna chluithe hana agus seachcín do faointí fachta agus blálí cumasach daint séireach I meas na gúlathe agus I meas na dosathe. Gan éon óras, caiimrá look is fear na aclíochaí tá ard neartacha acu tá si go húntaach ar fad agus iad dul ar an únsaí is féidir lo bheith cosan comá agus iad dul ar an únsaí is féidir lo dul tríd an lár is féidir lo an líród a chuir go dtí na clíháin agus bheith fáinach lo be fáinach leis an íród agus anús ar son is féidir lo an módíra úsáil comá go háthe le hena Tyrrell agus níomh Heherton comá agus níomh McAvoy. Mé lucht bhí mé go mórmór sa cléad sa céad ceathrú beidir go bhór á clí an láh an úachtar sa dara ceathrú agus an son nuair cúig Rachel Kearns ón farc de bhí siad féhrú ar fad. Tá mé ag fólam, tá banistóir nócha, so tá stíl nócha agus tógah sé bheith ag fólam agus ag feosú agus gan áras beidh siad níos fearr tréis an cléthe so. Meas an féin gaid siad bheith níos fáinach beidir leis an líród, chuidir anna chuid ar fóríl sa céad le nuair bhíon an seilmhacha beidir nach raibh siad ag tógant an ró a ceart an tómar fad agus bhí aclí ag tógant an ró a ceart beagnach an tómar fad. So beidh siad ag feosú agus ag forbort agus le héad agus sa craobh ní bheochas a go ríis. Na réna cad hálóch agus is do réir chéile hotar na Caisleán. An scór deigh an saoir fort na gail LIT limanach á clia cear a cúgdíag muo a náid a de. GA beo amárach a tasnú ar a cearú chun a héan an chlár a gine bhío, muoinechan a gine na gaid galí agus corcaig a gine na galí chomá. A tasnú ar mar derim ar a cearú chun a héan amárach. Pelnaman beo sra lidl chluhí canis roin a héan agus a dó, Ciarí a gine an bhí I roin a dó, agus corcaig a gine á clia, I gluhí canis roin a héan na srathe. Be siad son ar siúl ar an saharan an siú lá fihid de bhí meheh im líana. A tasnú beo ar TG cehar ar cháineomatí fihid chun a cúige chlog tróna. Well, mar sin corcaig agus á clia sochlathe canis I roin a héan na srathe. Winne ar fad a thug obair an sa in barc na gail LIT I limnach go dé sibh slán.